Assalamualaikum, balik lagi di channel Andi Hoyrunisa. Oke, sesuai dengan judulnya, hari ini aku bakal unboxing beberapa paket aku nih yang aku beli dari Shopee nih ya. Sebelum kita unboxing, jangan lupa kalian klik tombol subscribe bawah ini, terus kalian klik loncengnya agar kalian mengetahui notifikasi apa saja yang ada di channel YouTube Anti. Oke? Mari kita buka paket yang pertama. Ini aku beli cardigan yang lagi hits banget ya guys. Oh my god, lihat warnanya lucu banget. Ini warna lavender, ini warna coklat gitu deh. Lucu banget. Aku buka nih, lihat bahannya tuh. Ini kalian bisa lihat nih, lihat tuh, rapih banget. Dan ini tuh modelnya yang tangannya itu enggak ada karetnya di sini loh, jadi tuh dia ngelebar gitu tuh. Apa sih yang lebar gitu lah. Terus juga rapi jahitannya. Nanti mau aku taruh linknya nanti di bawah ya, kalian bisa cek. Ini harganya murah banget. Ini aku kalau nggak salah beli harganya itu 30.900 satunya. Aku beli dua, warna ini sama warna ini. Ini warna-warna yang lagi ngetrend banget sekarang ya nggak sih? Kalau dicampur pakai celana putih, kalau nggak sama hijab pasmina warna putih itu, aku juga jadi suka aja sama warna ini, kayak kelihatan keren aja gitu. Nanti nih udah ya. Terus selanjutnya paket kedua yang ini. Selanjutnya paket kedua yang ini kita gunting ya. Dari mana nih guntingnya? Nggak usah lah, lama. Aku yang paket kedua ini beli kerudung pasmina yang kerudung pasmina model sekarang. Nah, aku beli dua warna. Yang satu ini warnanya krem, itu yang sini satunya warna army. Ini terus aku beli satunya ini 17.000 sekian gitu. Nanti untuk toko Shopee-nya aku taruh di link deskripsi. Aku mau buka yang army, buka ya. Aku pengen tahu nih bahannya. Ini panjangnya 175 dikali 95, jadi lumayan lah ya. Nih lihat bahannya tuh ya, bahannya kalian tahu lah ini apa, Kruti baby doll. Terus jahitannya juga rapi, kalian bisa lihat tuh, rapi. Terus ini tuh kayaknya mudah dibentuk gitu deh. Dan ini menurut aku worth it sih, dengan harga segitu lumayan lah ya, kayak gini. Aku suka. Jadi ini bisa mix and match. Ini cardigan crop yang warna coklat sama hijab pasmina yang warna army, dan ini yang warna kremnya. Ini udah murah, bahannya mantap banget, Shopee mantap banget teman. Terus selanjutnya paket ketiga, aku ini beli celana model zaman sekarang lah pokoknya, intinya mah. Kita buka ya.
celana model baggy pants premium. Ini warna army. Aku belinya kalau nggak salah 30.000. Nanti nama tokonya aku taruh di bawah. Coba kita lihat ya. Kita buka. Kita wangi. Nih. Oh, ini lucu banget, sumpah. Bahannya tuh nggak terlalu kaku, terus adem, terus jahitannya juga rapi. Lihat, jahitannya rapi tuh. Nih kan rapi. Celana 30.000 menurut aku worth it banget karena bahannya bagus banget, terus nggak begitu kaku. Juga buat anak-anak ABG zaman sekarang maunya fashionable tapi nyari pakaian yang murah meriah tapi nggak murahan. Ini worth it banget, aku suka banget. Ini aku belinya warna army, jadi bisa mix and match dengan ini, cardigan ini, celana ini, sama pashminanya army. Keren gak sih? Menurut aku keren banget ini celana. Oke. Nah, and then paket terakhir aku, menurut aku sih ini nggak ini banget ya. Aku nggak tahu kenapa beli ini, pengen nyoba aja karena lucu. Oh nggak apa, aku beli Gesper, harganya cuma 2.900 kalau nggak salah, 2.900. Nggak tahu, murah. Karena murah aku beli jadinya. Nah tuh, gak tahu ini kayak Gesper anak-anak sekarang banyak yang pakai kan, Gesper kayak ini tuh. Cuman 2.900, 3.000. Ini murah meriah pakaian aku beli. Nggak sampai berapa kalau dijumlahin, 30, 90, ya nggak sampai 200-an lah. Ini udah dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu 2, 3, 4, 5, 6 barang, nggak nyampe 200. Oke, buat kalian nanti yang mau beli, kalian bisa cek deskripsi box aku di bawah. Mungkin sampai sini dulu aku nge-review dan unboxing paket-paket aku yang beli dari Shopee kemarin. Oke, sampai ketemu dengan video-video terbaru aku. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian bahwa ada pakaian murah dan kalian nonton video aku. Klik link di bawah untuk membeli pakaian murah ini. Okay? See you next time. Bye.